sithung, chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni, wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokha wngkha muni, wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Chini bubagrani mwkhwng, hao ta kwlai sithung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok. Media rokno. Chini tinini bike rally ha Delhi Abhiyan ni bagwi. Tinini o bike rally o chwng kwbangma positive mankha, lama lamtwi chwngno chini khajani takhuk tei bukhuk songno chwngno chubachu rwi tei bo chini kha tongkha. Chwng naio thangsa, thangsani bisingtwi chwng chini Greater Tipraland no adai khlainani naio. Jati Greater Tipraland keboni odhikar no sekglak, joto boni odhikar no rwnai, bo odhikar no chwng adai khlainani bagwi chwng youth ni bisingtwi, YTF ni bisingtwi chwng thangsa khlai yapri sai tong and rally khlai sara Tripura dwrwno chini rally wngnai. Sudu Bristimukh simiya, chini thana bo onyo jaga o tongo, Bisramganj rogo, tei 6 tarik tongo, 7 tarik o tongo. Chini 7 tarik o Munu Julaibari o wngwi tongo. Tei Santi Bazar bo wngwi tongo. Chwng tinini o rally bo tei chini kwbangma mwchangsa khlai tongkha chini. Special ang hambai ma yapharo chini je bike man rokno je bike chalogwi aswk mwchangsa khe bike chalogwi chini loge rwmani bagwi. Karon bongni chwng youth rokni chubachu manma bai chwng teibo agai manai chini Greater Tipraland no chwng daktino adai khlai manai hinwi ang kha. Hambai. Tini chwng Sabroom district YTF bai ringjak kaisa kotor bike rally program khlai tongo. Oro phai manjak phaikha chini YTF ni Central Committee ni Secretary Sir Romen Debbarma. Tei oro phai manjak phaikha chini block ni President Mukesh Tripura. Tei yang o Rishyamukh block ni district ni president, member Chiranjit Tripura. Tei oro teibo leaders kwbangma tongo. Chwng o jaga o chwng gathering, chwng kom se kom chwng gathering khlai tongo o jaga o. Kom se kom 1000 ni above chwng oro chwng bike rally khlaikha chwng joto sikla rok. Tabuk chwng yang tike guribai tabuk Ratanpur ni simi chwng chengwi nai chwng Gabarsora o, Gabarsora tike habwi North Sunaisori, Maharanipur, tai Dhananjay Nagar, Maharanipur, tai Shibpur, Shibpur tei par phainai chwng next o jaga o back phai phainai Ratanpur o, Ratanpur o. O jagao chwng kisa bazar sorbar chikon sasa khlainai.